byakomeye cyane n'uno munsi basuye kw'ibiyindi. Abivye inka mw'ijoro rishira uwa kane muri komine Matongo bagiye bayibaze. Uwo munyagihugu avuga ko ahitwa mu Rutenderi ku mutumba Ngoro vyabereye bazindutse bahasanga amayezi, urushato n'amahembe. Bayitoya hira asanzwe iba hanyuma bajana ahantu ku metero nk'amajana kangahe hanyuma mu Rutenderi baca bibaga. Nasubira mu basanze amayezi basanga igishato n'inzenga n'amahembe. Abanyagihugu b'Imatongo bavuga ko inka zingana 200 zimaze kwibwa muri iyo komine muri ubwo buryo mu kiringo c'ukwezi kumwe gusa. Abo banyagihugu bakikeka imbonera kure zirara zirakizura. Dusaba leta yuko abajije umutekano nyezina aribo bocungera umutekano kuko bafite umutekano bagenga kandi bafite akarangamutima. Atari izo nzego zizaduka zishamikiye mu mbavu kuko amazina ntahera yuko atari nabo baziba. Musitanteri wa komine Matongo Nsabiyumva Alice aremeza ubwo busuma bwaraye bubaye. Naho atagiti giratanga Nsabiyumva Alice abona ko ibivugwa n'abanyagihugu ko hamaze kwibwa inka zingana 200 mu kiringo c'ukwezi kumwe ari ugushikuza. Musitanteri Nsabiyumva Alice avuga ko akiriko aragira yandi matohoza ajanye n'ubwo busuma bw'inka.